لكن هؤلاء تخلفوا وفعلوا وخلت المدينة من الناس. فحينئذ حاصروا سيدنا عثمان رضي الله عنه ووجهوا إليه الاتهامات، وتصدى الخليفة لهذه التقولات وأجاب عنها. والحوار في هذا الأمر موجود في مسند سيدنا عثمان من كتاب المسند للإمام أحمد رحمه الله تعالى، وإسناده صحيح. ومن الحوار يتبين دفع كل التقولات التي وجهها إليه القوم، وبالتالي يتبين لمن يتبع الطبري أن الحوار لم يكن لتبين الحقيقة، وإنما كان ذريعة لقتل الخليفة. ورأى سيدنا عثمان ألا يوقع بين المسلمين موقعة، وأمر كل من كان في بيته ومن كان في المدينة من الصحابة الباقين ألا يقاتلوا ولا يدافعوا عنه. وبلغ به الأمر رضي الله عنه أنه قال لعبيده: إن من يضع السلاح منهم هو حر لوجه الله تعالى، ولا يعلم في التاريخ إنسان يضحي بنفسه هذه التضحية. وقد قال رضي الله عنه: إنه لا يريد أن يراق من أجله مهجمة دم. Jadi apabila semua surat-surat ini kesan untuk melahirkan keraguan dan bahkan kebencian sebagian rakyat kepada Sayyidina Utsman bin Affan, maka mereka menggunakan peristiwa kesempatan untuk musim haji untuk mereka semua berkumpul di Madinah. Dan kalau tuan-tuan tengok di Sahih Bukhari, ada seorang laki-laki daripada Mesir. Dia datang kepada Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, lalu dia berkata, "Wahai Abu Abdurrahman, betul tak Utsman itu tidak hadir pada perang Badar?" Kata Sayyidina Abdullah bin Umar, "Betul." "Betul tak Sayyidina Utsman itu tak hadir pada Bai'atul Ridwan?" "Betul." Dia katakan, "Allahu Akbar." Terus nak pergi saja. Maknanya apa? Dia sudah ada istilahnya pandangan sendiri buruk tentang Sayyidina Utsman bin Affan. Dan memang itu yang coba dikembangkan di kalangan masyarakat pada saat itu, menyebarkan kebencian kepada Sayyidina Utsman bin Affan di kalangan masyarakat. Mereka lalu sebarkan berita-berita buruk berkenaan Sayyidina Utsman, dan termasuk adalah mereka menyebarkan bahwa Sayyidina Utsman bin Affan sebenarnya tak hadir perang Badar. Kesannya apa? Kesannya dia malas nak pergi Badar kan, perang. Kalau kita ambil cerita ini sepotong saja, kita akan ada bad impression kepada Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman tak hadir perang Badar, maknanya dia tak nak berjuang bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika seluruh sahabat keluar untuk membela agama Islam pada saat itu. Lalu ketika dikatakan Sayyidina Utsman tak hadir pada Bai'atul Ridwan, maknanya Sayyidina Utsman juga tak nak hadir dalam peristiwa penting pada peristiwa tersebut untuk memburukan Sayyidina Utsman bin Affan. Ambil cerita sekerat-sekerat macam yang kita sekarang sering lihat di YouTube, tuan-tuan. Ada sebuah ceramah panjang dari 1 jam, ceramah tu ambil sekerat saja, lalu katakan ustaz ni cakap macam ni. Betul lah ustaz cakap betul. Tapi you letakkan dalam konteks yang salah. Dia bincang perkara tersebut, misalkan perkara ni arak adalah halal. Ustaz Umar cakap halal karena halal. Betul, ada cakap arak adalah halal, tapi kita dengar dulu selepasnya. Halal bagi orang yang terdesak, misalkan terdapatkan minuman yang lain hampir mati, lalu hanya jumpa tentang arak saja, halal ke haram? Faman ittara ghairu baghin wala 'adil fala isma alaih. Tapi dia potong saja sebagian, lalu letak dalam YouTube, ustaz ni cakap macam ni, habis satu level macam-macam. Liberal lah, W ke, Mr. W, Mr. apa lagi macam. Masya Allah, banyak sangat hanya karena sekerat informasi yang dicabut daripada konteksnya. Begitu juga itu yang berlaku kepada Sayyidina Utsman bin Affan. Apabila disebarkan bahwa Sayyidina Utsman bin Affan tak hadir perang Badar, buruk sangat di kalangan ahli Mesir dan berbagai negeri yang lain. Apabila nak konfirmasi perkara itu kepada Sayyidina Abdullah bin Umar, betul tak Sayyidina Utsman tak hadir pada perang Badar? Sayyidina kata betul. Oh, ternyata saya ingat ini cuma sebagai kabar angin belaka. Ternyata Sayyidina Abdullah bin Umar pun telah sahihkan perkara tersebut.
Apabila dia bangun, Allahu Akbar nak pergi, kata Sayyidina Abdullah bin Umar, panggil sekejap. Memang benar Utsman tak hadir perang Badar, tapi itu karena perintah Nabi SAW. Nabi perintahkan beliau untuk menjaga istri beliau yang adalah putri Nabi juga, yang tengah sakit. Lalu baginda katakan, awak tak payah pergi perang Badar, awak jaga istri awak, dan awak akan mendapatkan bagian seolah-olah hadir dalam perang Badar. Yang semula buruk ternyata malah menjadi kelebihan dan keistimewaan Sayyidina Utsman bin Affan. Beliau memiliki sesuatu yang tidak dimiliki oleh orang lain, yaitu tak perang Badar tapi dikira sebagai ahli Badar. Itu kan tuan, karena kita ambil sekerat-sekerat yang kita ingat adalah merusak image orang tersebut. Kalau kita letakkan dalam konteks yang sebenarnya apa yang kita sebutkan ini adalah satu keistimewaan, menunjukkan kepandaian orang tersebut dalam menilai satu perkara dan kepandaian orang tersebut dalam berbincang tentang perkara agama. Nah, tapi fitnah memang sudah berlaku, dan akhirnya Sayyidina Utsman pun sudah dirusak image-nya. Apabila kumpulan dari berbagai negeri datang untuk melaksanakan ibadah haji, mereka jadikan ini sebagai satu kesempatan untuk melakukan perkara yang mereka niatkan selama itu, yaitu menurunkan Sayyidina Utsman atau membunuh Sayyidina Utsman bin Affan. Mereka sampai ke Madinah, ingat nak melaksanakan ibadah haji, berkumpul dengan jamaah haji yang lain. Apabila jamaah jalan ke Mekah, mereka malah stay di Madinah. Madinah adalah ibu kota pada hari itu, dan Sayyidina Utsman ada di situ. Orang pergi ke Madinah semua, ke Mekah semua, termasuk para sahabat Nabi yang besar-besar pergi ke Mekah untuk melaksanakan ibadah haji. Tak ada yang pernah menyangka bahwa akan berlaku demonstrasi pada hari itu. Tak akan ada yang menyangka peristiwa ini akan sampai kepada pembunuhan Sayyidina Utsman. Mereka ingat jamaah haji saja. Yang lain pergi ke Mekah, mereka stay di Madinah, mereka lalu kemudian lakukan demonstrasi, lalu mereka minta berbagai tuntutan. Sayyidina Utsman juga adakan hiwar, dialog kepada mereka. Apa yang awak tak puas hati sebenarnya? Sayyidina Utsman jelaskan semuanya. Tapi tabayyana fil hiwar, kata doktor, nampak dalam dialog tersebut bahwa mereka bukan nak cari penjelasan saja, zari'atan liqatli al-khalifah. Mereka nak cari alasan untuk membunuh khalifah. Akhirnya itulah yang berlaku. Sayyidina Utsman tahu ini akan berlaku. Akhirnya beliau katakan, jangan ada siapa yang bela saya. Saya tak ingin ada orang terbunuh karena saya. Semua hamba sahaya yang siap berjaga di rumah Sayyidina Utsman dengan pedang-pedang mereka, kata Sayyidina Utsman, lepaskan pedang. Siapa yang melemparkan pedangnya, maka dia bebas, maka dia merdeka. Tak ada lagi yang boleh mempertahankan Sayyidina Utsman. Kata Sayyidina Utsman, inni la uridu an yuraqa min ajli mihjatud dam. Saya tak ingin satu tetes darah pun tertumpah karena saya. Sebab kalau ada perlawanan, maknanya akan ramai orang mati. Menurut Sayyidina Utsman, satu orang mati lebih baik daripada ramai orang mati. Biarkan saja mereka masuk ke dalam rumah, biarkan mereka membunuh saya. Saya tak ingin ada orang lain yang meninggal karena saya. Ini adalah satu kelebihan, bahkan menunjukkan bahwa Sayyidina Utsman benar-benar Khalifatul Rasyidin, benar-benar orang yang berada dalam kebenaran dalam kes tersebut. Inna hadha yubayinu rahmata hadha al-khalifati wa hirsahu ala ra'iyatihi. Walau amal insafu lahakama al-jami'u wa adhanu li fadli Utsman radhiyallahu anhu wa lazdadu ta'ziman lahu lima wasala ilaihi min al-ithari wa tadhiyah. Lakin al-qaida wal aghrad al-khabithata istamarrat ala juhdi maqamihi wa fadlihi ridwanillahi alaihi. Wa kana hadha al-amru zalzalatan lil muslimin wa adda ila ikhtilafi baina as-sahabati lianna qatalata Utsman inda sufi sufufi sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa azharu ta'yida lahu. Famin huna sa'at az-zunun wa hadatha al-qil wal qal. وحسبنا دلالة على ذلك تحير الصحابة حتى إن منهم من اعتزل الجميع لأنه لم يظهر له الحق ولكنهم ندموا حينما علموا أن الحق مع سيدنا علي كرم الله وجهه خصوصا في مقتل سيدنا عمار. فاندساس أولئك في صف سيدنا علي أورث شبهة وإشكالا.
Selepas kematian Sayyidina Utsman bin Affan, perkara fitnah berantai terus berlaku di kalangan sejarah Islam, berlaku di sejarah Islam, umat Islam, bahkan berlaku kesannya bahamnya hingga hari ini. Apabila Sayyidina Utsman terbunuh, lalu Sayyidina Ali bin Abi Thalib naik menjadi khalifah, sebagian pembunuh Sayyidina Utsman itu masuk dalam kalangan Sayyidina Ali. Mereka menunjukkan dirinya sebagai penyokong Sayyidina Ali. Ini yang kemudian membuat marah kumpulan sahabat yang lain macam Muawiyah, macam Siti Aisyah, dan mereka mengatakan bahwa Ali, perkara pertama yang awak mesti lakukan adalah mencari pembunuh Sayyidina Utsman dan buat pengadilan atas mereka. Tapi Sayyidina Ali melihat perkara yang berbeza. Sayyidina Ali melihat ini perkara sangat rumit, sukar untuk ditrace, dan perkara yang lebih penting mesti dilakukan, yaitu menyatukan umat Islam. Akhirnya berlaku perkara perbezaan pandangan, dan karena sukarnya melihat perkara ini, ramai sekalian sebagian para sahabat Nabi yang tidak ikut mana-mana kumpulan. Antara mereka adalah Abdullah bin Umar. Beliau tak ikut dalam mana-mana kumpulan, sama ada masuk Sayyidina Ali ataupun Sayyidina Muawiyah ataupun dalam kumpulan-kumpulan yang lain. Beliau i'tazal fitnah. Beliau meninggalkan fitnah tersebut. Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, Imam Sufyan Ats-Tsauri pernah berkata, yuqtada bi Umar fil jamaah wa yuqtada bi ibnihi fil furqah. Kita mesti teladani Sayyidina Umar bin Khattab pada waktu persatuan umat, dan kita mesti teladani anaknya yaitu Abdullah bin Umar ketika berlaku perpecahan kalimat. Ini antara lain adalah pandangan Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri melihat apabila kita melihat fitnah sudah sangat berlaku, tak tahu lagi mana yang betul dan mana yang salah, kita jangan terus berijtihad, follow mana-mana satu kalangan, akhirnya kita tersalah pula dalam mengambil kesimpulan. Lebih baik kita asingkan diri kita dan tengok, lebih baik saya bertahan, saya belum tahu mana yang betul, mana yang salah, kita mengasingkan diri lebih baik. Dan di akhir kemudian baru nampak bahwa kebenaran bersama Sayyidina Ali, terutama setelah pembunuhan Sayyidina Ammar ibn Yasir. Sebab baginda Nabi SAW pernah bersabda, wahai Ammar, taqtuluhu al-fi'atul baghiyah. Kasihan Ammar, dia akan dibunuh oleh kalangan yang zalim. Jadi apabila Sayyidina Ammar berada bersama Sayyidina Ali, lalu ketika berperang dibunuh oleh kalangan Muawiyah, maknanya yang membunuh beliau adalah kalangan yang salah. Tapi Muawiyah pun punya alasan yang lain. Yang bunuh Ammar adalah orang yang membawa dia ke medan pertempuran. Jadi bukan kalangan saya yang bunuh dia, tapi yang membunuh dia adalah kalangan yang membawa dia ke medan pertempuran. Yang membawa dia ke dalam medan pertempuran itulah, maknanya adalah Sayyidina Ali juga yang salah. Itu ada perbedaan istihad dalam perkara tersebut. ومما يفيد التباس الأمر انضمام ألصق الناس بعلي وهو أخوه عقيل رضي الله عنهما إلى صف معاوية رضي الله عنه ضد أخيه، فالمسألة اجتهادية في أمر التبس فيه الحق، أخطأ فيها من أخطأ فنال أجرا، وأصاب فيها من أصاب فنال أجرين. وجرد ذلك إلى مطالبة معاوية وكثير من الصحابة سيدنا عليا بتسليم قتلة عثمان، وطالبهم هو بالمبايعة أولا. فهنا جاء البحث، هل نبايع أولا ثم نختص من القتلى، أم تختص أولا ثم نبايع؟ فظهر لهم وترجح عندهم أن يجعلوا القصاص شرطا للمبايعة، ولكن في الحقيقة أن الواجب الأصلي هو مبايعة الإمام الذي إن عقدت بيعته، وقد تمت البيعة لسيدنا علي كرم الله وجهه مستوفية شرائط الإمام، فوجبت مبايعته أولا. ومن ناحية أخرى فإنه كما حققه ابن العربي في كتاب العواصم من القواسم، لم يكن بوسع سيدنا علي أن يختص من قتلة عثمان بالسرعة المطلوبة، لأنهم كانوا مندسين في جيشه وبوسعهم أن يحدثوا زلزلة، فكان لابد من اجتماع الشمل واتحاد الكلمة واتفاق المسلمين، وحينئذ يتمكن الإمام من أخذ من يشاء من الناس وإقامة القصاص عليه. ثم إن المطالبة ليست مسألة سهلة، ففلان قتل وفلان
حمى قاتلا وفلان حاسر. كل هذا يحتاج إلى محاكمات وإلى قوة تقبض عليهم وتحقق في أمرهم وتثبت ذلك عليهم إلى آخر. وكان لهؤلاء قبائل فربما ثارت عصبية أولئك القبائل فلا يستطيع إسكاتهم، فالطعن في سيدنا علي من هذا الباب لا وجه له، فإن ملابسات الموضوع شائكة جدا وأدت إلى سوء الظن وإلى الخلاف الذي حدث وأدى إلى معركة الجمل ثم إلى معركة الصفين. Termasuk menunjukkan bahwa perkara ini sangat tak jelas, samar-samar adalah saudara Ali sendiri, yaitu Aqil Ibn Abi Thalib, ikut ke kalangan Sayyidina Muawiyah. Aqil, saudara Sayyidina Ali, adiknya, adik-beradik dengan Sayyidina Ali, tapi bukan ikut Sayyidina Ali, tapi ikut kepada Sayyidina Muawiyah. Menunjukkan perkara ini sangat samar, sangat tak jelas dalam siapa yang benar dan siapa yang salah dalam perkara ini. Dan masing-masing ada hujah yang sangat kuat. Kalau kita hidup pada zaman itu pun kita tak tahu nak buat apa. Sama ada nak ikut kalangan ni, sama ada nak ikut kalangan tu, ataupun kita i'tazal, nak keluar daripada perbezaan perkelahian tersebut. Dan perbezaan ini berlaku antaranya adalah perbedaan antara sama ada saya nak baiat dulu kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali sudah dipilih. Cuma masalahnya adalah saya nak baiat dulu lalu minta qisas dilaksanakan atas pembunuh Utsman, ataukah saya nak minta Sayyidina Ali laksanakan dulu qisas baru saya baiat. Istilah zaman kita sekarang adalah saya tunduk kepada awak kalau awak turunkan harga minyak, ataukah awak turunkan harga minyak dulu baru saya tunduk pada awak. Ini perbezaan pandangan dalam perbedaan ijtihad dalam perkara ini. Apalagi perkara berkenaan dengan kisah